céimfá a d'eistín teilifís Gaeilgeachta. Is tócha bheith rá gur lárna optadí bhí daoine ceappa is gur heasta le héadú agus teilifís Gaeilgeachta agus mar naíre níor RTí an freistal ar na riachtaí séagsúla bhí ag an Gaeilgeacht. Agus go speisialta bhí daoine an spréachta maiall ar nespa chláracha de fáistí a bhí ar an teilifís. Hi, Mr. Dora! Bhí ar déchan ar bun in Chonamara, ru déchan ar bun ag bantúsáid as na reflectors. Ach thugríomar sa deireadh nach fétí a sin dhéanamh. Agus an sin néadí gochtú seacht hála go neacha trórain ó Chonamara, go neach mar thorraspáid seol suas ag na Féroes, na Scigaí, tá lehealach idir Alban agus an Ísland. Agus bhí sé tluisteach ní Iosab Cuaig go raibh stáisiún teilifíse a go déanach le cúpla bbliain roimhe sin. So bhí an spéisiach ní brenn ar an stáisiún teilifíse sin agus cé mar a d'oibre sé agus roise go maith agus cén airgid a chosan sé. Mar ar nó bé an airgóint mhór bhí ag an RTí agus ag an rialtas ag an amna, ní étí teilifís as héanach ar bun na freistal ar an Gaeilgeacht agus loch na Gaeilge bhúd a tíre, mar go gosnóch sin am a cheirigid. Duine an leiscéal a bhíochop gan é dhéanam. Mar rud míad lethach i hílas go thomláin stáisiún bradach dhéanam. Agus so bhí ar dhéanamh grúnda a chanig an teirigid isteach, réasúnta éasca Chonamara, bhí daoine brasásta an teirigid íoch le rud mar seo, agus nuair a tháinig míad punt chuing ó hagart i géirí, bhí is ein go naireachling an stroch a bhhail amhaint amach. Well, sin rud bhí amsan gur amach tuairtúna go nárbh pein, agus gur amach baint úsáid an tulas bhí am teicmúil chun an dá táchardóra chu le chéile. Bhí sé de chéiste riile gur bhfuilmuid go bura, go raibre an teicnóideach. Agus go dá go bhuicha sin go nárbh pein, mar bhí sé go bhaine sin na me, agus bhí cumas iontacha go ó nealtóireachta le. Chéanach am i chéad bhfuil a chosmuid i créile, i chéad lá, agus cheamach a din bisúránach na ruúid isteán, agus cheapan a rasína géalaina, agus chumasas tíhhaicó ag go bob suashain an chránach, agus cín seanam doras oscail mar isteachan. As na bhana mar isteach, bhí lán a gáraí go réin isteán, agus iad a séas agus pintíí na lábhach agus déach a Gaeilge. Agus sé le go fechan sóstar ar a múiscín beag seo bhí thos a gáineal, bhéchan ar a teilifís na Gaeilge, agus níor a duine be híos ag gránág. Bala dhéirí agus tá fáilsrú bisteach go dtí teilifís na Gaeilgeachta. Seachí ar tarniú istechan bhí Carolam muid ní chúlain, bhí si sepáirteach in san goiste, agus tíir sí ar a men sástaíocht isteach agus a bheith mar láidthóid. Gan chréal a bradach agus lach meile se goide, agus rinne mu rins cleachtaige head tíwab chuin, an chéidir amsaríomh golas chuir Chonamara. Bhain sport as bhí mala clígan an bód a bhú bhí talúna gur sé de chumach radio go bradach. A bhí muid an seo Chonamara sí muid chréal a teilifís go bradach. Bhí muid chomór chun cínearb. Agus bhí muid sé a chréal an dáite freisin, bhí dá agus buim agus chuirí bháin. Well, bhí chuilegan delighted go rán rud a siúil agus in an atmosfér a bhís an pub. Céad slát sús a bhóthir, ceappa gro si de breanhar a moon landing, ach bhí si de breanhar rud a bhí atáú céad slát síos a bhóthir ag a granó. An mar 7 punta de ha bócaigh dáir de húnan sin éidir agus 8 punta bócaide agus 5 punta éag sa bócaide a cad bheith caid. Tás ná mar a bháinte fer a smúch nach a muid dáir héanamh a chaníhid. An ach der signal act just córa gur féidir rud mar seo a dhéanamh, má bhí brandbeag mar buidne in an rudbeag a chosús déite chun deabhail start an rud céine a dhéanamh. Agus níle sam hála ach ag an deire bhí RTí siad son na sanolaí agus bhí siad éirí chnáilfaí smacht. Ní raibh siad éirí gomach stáisiún beaga a fud na háta a bhrisil sús an noch féchanna le na fógraí. Go le bhhaile as roch smog bhí muid feic an na tíche agus bhí na éróg a thuas a bhár na sinnéir casta timppla. Go leorach go nuachas agus gur a cormór san éróg agus go sé teoirí i dro cruchmáirda.
Seoiad gasúid na háite tí muid go scoil Salerno, scoil bra nó Mhuinseo. Seos wag? Bhunsraith. Can time dot? Bhunsraith. Huh? Muid a chua an stáisiún bradach ar an nuair ar a smog. bpríosún sa bpríosún. Agus lár na mháireach, nó beidir gháil na gé, bhí Charlie Haughey ina híiseach. Agus lé sé an príosún sa bpríosún. Agus go réir mar a chóla mise, lé sé ar ruan á bric. Bhí na phríomhaimeach ar údarás na Gaeilgeachta, agus díotha Charlie Haughey céad é seo ra smog, cetar seol. Agus bhí na ruan dó, méid óla sé bhéige. Agus is cosúil go rúirt Charlie, be bhéadach sé túrascail go cinál cínsa ar fháil. Nis bu dhéon dóhain cín freisin. Bhí rint na daine a tháinig isteach sa feachtas náisiúnta teilifíse a bunaíodh in éideoch nócha. Bhí rintach agus beidir go siad beganí nebharsach faoin tidal seo teilifís na Gaeltachta, agus gur ceap siad beidir go rud ró cúna bheith an, agus gur creaad an Gaeltacht bháin agus díirí an Gaeltacht bháin a bheithse. So thochraí mar nach é sin a bheith muid i ggéire, ach a meach muid i ggéire stáisiún teilifíse ag creaad an náisiúnta ach é lonathe san Gaeltacht. Bhí sé sin bunúsach den rud a bhí óin. Is an stochrocht a bunaíodh dagrí mar rint crinne imláitlí a bhí crinne amháin I Muswells mar hampla agus dír mar ar na teachtaí dála sa dál tíocht tresna go Muswells go bléach muid an rud agus go inseocht muid góib céad a bhí gceist agus tháinig chartar scór teachta dála tresna agus chuir siad an spéiste rud agus bhí doscail sé sin is dóch an dorascúing agus go bhí mar ná go raisi grint na daine sin a ríist. Agus caiimrá chuir sé aníontas ormsa cé có éascas a bhí sé stochrocht dhéanamh chuid na polatóirí. An chuid is máchab bhí an spéiste scéal. Éigen crinne seo a bhí a gcuin le mar éigen cuin. Fléimar na héile a bhí a gcuin agus féidirchtaí a bhainla. Agus go dtí an lá sin bhí mar a phlé an tamar fad faoi aircóir nó náircóir go mbeadh i bhealach teilifíse ann. Ach ag deir an crunnithe leabhar Michael Grant agus dúirt sé má bhunaítear TnaG an bhliain se thugaing nó i gceann gá bhliain agus mar a féidir freastal ar an tír ar fad ag an tús an meach sibh mí hásta fhí sin. Agus bhí cúigear a gcuin ar an dosrucht agus bhí tost omláin ar fatí bhil 10 second ar déimhna den mór. Mar sin i chéadú go ruir duine ar bith gur leabhar sé faoin na faibaní a bhain le bunú na seirbhíse. Go dtí sin hí na haragóntaí agus an phléir fad a bhí a gcuin agus an díosbart a fad faoi ar chóir nó náircóir bailach teilifíse a bhunú. Ach seo an chéadú go ruir duine ón munaíoch nó an establishment nó an gáras conas go bhéid fí feib a bhaineann le bunú na seirbhíse a thárú agus nuair a tháinig mar amachchas an crinú sin bhí mar go léir go bhíonn timp an áide mar thuige mar go mar sé céim olbhar a thógáil ná sin. Tháinig athhrú rialtais is cinnte go raibh gceist ag mar géig an cuin bailach teilifíse a bhunú agus bhí an reachtaíocht réitethe cé agus bhí takeíocht an rialtais feitiigh chuige sin agus go míábhrach hepar an rialtas ag an am sin. Agus caiimrá go raibh mar ansí chéile ag an bhainte sin mar ceapar mar beidir go raibh an nóméid caiilte. Tá mulla idul de bhar ag an cuin go chuirsaí an bunobair isteach in san rud agus sa deireadh ní léon damhfaí ach gur ag Michael D a rinneann cinenne agus is leisú de cheasaí an tahantas a gcónaí gur é a bhunaigh i bailach teilifíse gaige. Bhí sé de príomhléad agam an tógra a stúrú tríd an réaltaí. Is Richard Sinead Chuir. Tá mé na hasbhainte ag ceannáir TnaG, imil na tíre ar imil na teorpa agus muid i gríoláir a Gaeltacht Chonamara. Díomh nacht, is mise Gelíní Chealaigh agus is mise Gráine Seoige. Mar an nacht, ince oscailte TnaG. Is dóilm gur éocht atá in TG Cahar mar stáisiún. Ní éitamis a haulú scór blian ó hin, go mbeadh rudaí chomá agus atá inis, go mbeadh sé go 7 nuairach lig de chláir go Gaeilge á gréile in ag an lé 7 lá sa teachtain, agus go mbeadh caiideán cóthard ins na chláircha, mar ní léon dead faoi ach go bhfuil súil eile curtha ar fáil ag TG Cahar mar atá i mana an stáisiún, ach ní dóilm gur creide mar é go dtí go bhacha mar é ihe hauna an ihe bhór sin agus muidir fad ag cóirimh 10
ní 8-7 go dtí go dánig teilifís na Gaeilge an air. Mar go bhfuil taimhsí mara ag techt díreach in ag na bhógraí seo. Nis cámad súil chusaí amsire. Ní mailam narid gon bhébachas agus gon leidachas seo a Gan Cead. Go many de chud nearttíamachta agus crack fót le heachtain sin seo an nacht TG Chaith. Ní héanach mailam a bheith breanta bhfuil chuide gona babes ach tá sé sin ar chuilistáisiún teilifíse. Agus rút se faoi súil eile. Más súil eile é chaithhíhhaid níos mó macht na bhíonna. A cháirde Gael, fanigí lam! De bhétar sé go béir a bheith háns deire, stáisiún a bheith fed California a chaháin ghfuil rins Gaeilge á labhairt inis agus a ríist ríide go lá. Siomra tá sé geolta amórach ag mé le hartí. Is bearad mítar na Gaeltacht agus na Gaeilgeoirí betha eiceal ar a scálan agus iad bpríomhúir agus féadúil agus chuirlathaíonnta chacab úsáid ag locht teilifíse áit behead a dam. Caithim mé rá bhfuil mise anna hásta gur neachcha mé go príosún go raibh an sean sin agam, mar thug mé agus thug an daoine eile ar nó takeíocht don éileh níos mó Gaeilge an teilifís. Well, an tailifh bhí chun ar Gaeilge ná teilifís na Gaeilge. Bhí daoine eile ag leor teilifís Gaeltachta féisceil bhí mise ag leor níos mó Gaeilge ar an teilifís. Ní buint leis an rud a rinne demlíon ó hin leis teilifís bradach. Aim eile ar fad a bhí agin. Bhí mar éirí teilifís phobal a bhunaíodh nGaeltachtaí. Ní hinnatá gestan is teilifís náisiúnta chuide in Gaeilge atá arsúlan in agus tá sé bra ar fógraíocht. Tá buiséad anna bheog ag TG Ceadúr, thart ar 5 milliún. I gcomparáid teachtas 5 milliún in éidir bliana ag RTE. Tá TG Ceadúr a chur amach. Iad a 5 agus 60 an géad dá chur amach tá sé go amach an Gaeilge. Agus is ceapan go mirúilte. Damarade gur cholín RTE an dúlgus a bhí orb i linn na Gaeilge. Seans nach meach éon stáisiún bradach ar os moch in 1987, agus seans nach meach éon stáisiún teilifíse sa Gaeilge níos, mar nach meach éon gáis. Achos rud ná cholín siad an dúlgus a bhí orb. Freistal ar an Gaeilge, agus ar pobl na Gaeilge, agus ar pobl na Gaeltacht a freisin. Bíonn an fá ar a gá stáisiún bradach a chur bunaíodh os moch agus as a dánig an stáisiún teilifíse teingin. Morach ag chuig héis a hocht, sé mo leich specialta le Sarah Ann O'Neill an seir TG Ceadúr be linn.